Durante 13 años, la familia Richardson vivió con misteriosos golpeteos dentro de sus paredes, que aparecían y desaparecían sin previo aviso. Varios expertos ofrecieron teorías, pero ninguno pudo localizar el origen del inquietante ruido que interrumpía su sueño y ahuyentaba a las visitas. Cuando Mike, el reparador, llegó para arreglar su calentador de agua averiado, su expresión cambió repentinamente al apoyar su oreja contra la pared. Cuando la familia Richardson se mudó por primera vez a la casa de sus sueños en un tranquilo barrio residencial, nunca esperaron que su pacífico nuevo comienzo se convertiría en un misterio de 13 años. La casa parecía perfecta, habitaciones espaciosas, un hermoso jardín trasero y vecinos amigables. Pero en las primeras semanas notaron algo extraño. Un leve golpeteo ocasionalmente resonaba desde el interior de las paredes. Al principio, Terry y Rachel Richardson lo descartaron como algo sin importancia. Las casas viejas hacen ruidos. Las tuberías se expanden y contraen, los cimientos se asientan y la madera cruje cuando cambian las temperaturas. Pero a medida que los días se convertían en semanas y las semanas en meses, el golpeteo continuaba. A veces desaparecía durante días, dándoles una falsa sensación de alivio, solo para regresar con renovado vigor, a menudo en medio de la noche. Su hija Emma tenía solo 5 años cuando se mudaron. A medida que crecía, los misteriosos sonidos se convirtieron en parte de su vida normal, aunque desarrolló sus propias teorías sobre lo que los causaba. Les contaba a sus padres que fantasmas amigables vivían en las paredes enviando mensajes en código. El ruido tenía una cualidad peculiar. No era el golpe sordo del martillo de agua en las tuberías o el correteo de roedores. Era más deliberado, casi rítmico a veces, como si alguien golpeara suavemente para llamar la atención. Lo más inquietante era cómo parecía desplazarse. Una noche podía provenir de las paredes de la cocina, la siguiente de arriba cerca de los dormitorios, y a veces de múltiples ubicaciones simultáneamente. Después del primer año, Tom decidió tomar medidas. Llamó a un fontanero, convencido de que el problema debía estar relacionado con la presión del agua o aire en las líneas. El fontanero pasó un día entero examinando cada centímetro de tubería, pero no encontró nada inusual. Luego vinieron los expertos en control de plagas. 3 empresas diferentes inspeccionaron la casa, buscando evidencia de ratones, ardillas o incluso mapaches que pudieran haberse instalado dentro de las paredes. No encontraron nada, ni aislamiento mordisqueado, ni puntos de entrada. Al 5.º año, los Richardson estaban desesperados. Los misteriosos sonidos estaban afectando sus vidas diarias. Rachel desarrolló un severo insomnio, despertándose sobresaltada con cada golpeteo. Terry se volvió irritable y de mal humor por la falta de descanso adecuado. Emma tenía dificultades en la escuela, incapaz de concentrarse debido al cansancio. Consultaron a un electricista que sugirió que los ruidos podrían ser causados por la expansión térmica en los conductos eléctricos. Reemplazó varias secciones de cableado, pero el golpeteo continuó. La situación comenzó a afectar también sus vidas sociales. Los vecinos que inicialmente los recibieron cálidamente empezaron a mantener su distancia. Se difundieron rumores sobre la casa extraña, con ruidos inexplicables. En su 8.º año, cada vez más desesperados, Rachel convenció a Terry de contratar a un investigador paranormal. El investigador pasó 3 noches en su casa con varios dispositivos electrónicos, detectando lo que llamó patrones de energía inusuales. Les dejó velas bendecidas e instrucciones para un ritual de limpieza que los hizo sentir tontos, pero lo suficientemente desesperados como para intentarlo. El golpeteo continuó sin cesar. Consideraron vender la casa, pero los agentes inmobiliarios les aconsejaron que revelar el problema persistente del ruido reduciría significativamente el valor de la propiedad. Mudarse sin vender no era financieramente viable. Los Richardson se sentían atrapados, prisioneros en un hogar que una vez representó sus esperanzas y sueños.
En el 13º año de su calvario, el calentador de agua se averió durante una semana particularmente fría de enero. Sin agua caliente y con temperaturas en descenso, llamaron a un reparador, un manitas local llamado Mike, que recientemente había abierto su propio negocio. Mike llegó temprano un martes por la mañana y comenzó a examinar el calentador de agua en el cuarto de servicios. Después de unos 20 minutos de inspección, Mike de repente se quedó inmóvil. Inclinó la cabeza hacia un lado, escuchando atentamente. El familiar golpeteo había comenzado de nuevo, débil pero distintivo, viniendo desde dentro de la pared junto al calentador de agua. Rachel suspiró, avergonzada, y comenzó a explicar su problema de larga data. Para su sorpresa, Mike no lo descartó como todos los demás. Sus ojos se iluminaron con curiosidad. Preguntó cuánto tiempo llevaban escuchando el sonido y dónde más en la casa ocurría. Cuando Rachel describió su calvario de 13 años, Mike pidió permiso para investigar más a fondo. Prometió no cobrar extra, explicando que problemas inusuales como este eran lo que hacía interesante su trabajo. Durante las siguientes horas, Mike se movió metódicamente por la casa, escuchando y revisando paredes. En el baño de arriba, se detuvo durante mucho tiempo, pasando sus manos sobre una sección de pared adyacente al acceso al ático. Señaló algo que la familia nunca había notado: una ligera decoloración en la pared, apenas perceptible a menos que la estuvieras buscando. Mike preguntó si podía hacer un pequeño agujero de inspección. 13 años de frustración habían dejado a los Richardson dispuestos a intentar cualquier cosa. Así que Terry accedió de inmediato. Usando una sierra para paneles de yeso, Mike cortó cuidadosamente un cuadrado ordenado de unos 15 centímetros. Iluminó con una linterna la cavidad. Luego retrocedió con una mirada de asombro. Dentro de la pared había algo que ninguno de ellos esperaba: una intrincada red de pequeños tubos de bambú, conectados por uniones en forma de I-No-Ni, extendiéndose hacia arriba y hacia abajo, como las ramas de un árbol. Mike pidió revisar las otras paredes. En el pasillo, otro agujero de inspección reveló más tubos de bambú. En la cocina, lo mismo. Cada cavidad de pared contenía secciones de esta extraña red, todas interconectadas y extendiéndose por toda la casa. Era un sistema elaborado, claramente diseñado e instalado con un propósito, no algún material aleatorio dejado durante la construcción. Después de varias inspecciones más, Mike sentó a la familia en la mesa de su cocina. Explicó que una vez había trabajado para un ingeniero que se especializaba en sistemas de energía alternativa, y reconoció con lo que estaban tratando. La red de bambú era en realidad un ingenioso, aunque poco práctico, sistema de control climático pasivo. Según Mike, el propietario anterior había sido aparentemente un inventor aficionado con pasión por el diseño sostenible. Había creado un sistema casero de circulación de aire que no requería electricidad. Los tubos de bambú estaban posicionados para aprovechar los diferenciales naturales de temperatura en la casa, creando movimiento de aire por convección. Cuando el aire caliente subía en una parte de la casa, fluía a través de los tubos hacia áreas más frías. Los sonidos de golpeteo ocurrían cuando las condiciones climáticas creaban precisamente las diferencias de temperatura adecuadas para activar el sistema. A medida que el aire fluía, el bambú se expandía y contraía ligeramente, creando el misterioso golpeteo. Los sonidos se movían por toda la casa porque todo el sistema estaba interconectado, y diferentes secciones se activaban dependiendo de qué habitaciones estaban más cálidas o más frías. Después de 13 años de miedo, frustración y miles de dólares desperdiciados en reparaciones inútiles, la respuesta era a la vez simple y extraordinaria. Su casa no estaba embrujada por fantasmas, ni infestada de plagas. Estaba habitada por el legado creativo de un inventor excéntrico que había construido un sistema décadas adelantado a su tiempo.
Mike ofreció quitar el sistema por completo, pero también sugirió que podrían querer preservar una sección como pieza de conversación, una característica única que hacía su hogar verdaderamente excepcional. Los Richardson optaron por quitar la mayor parte de la red de bambú, mientras mantenían una pequeña porción visible detrás de un panel de vidrio en su sala de estar. Con la mayor parte del sistema eliminado, el golpeteo finalmente cesó. El silencio se sintió extraño al principio, casi inquietante después de tantos años de ruido misterioso. La noticia de su descubrimiento se extendió rápidamente por el vecindario. De repente, la casa que los vecinos habían evitado se convirtió en objeto de fascinación. Para la familia Richardson, la resolución trajo más que solo paz y tranquilidad. Restauró su sentido de pertenencia en un hogar que se había sentido como un adversario durante 13 años. Lo que una vez consideraron su mayor desgracia, se convirtió en su historia más interesante. Un recordatorio de que a veces los misterios más enloquecedores tienen las explicaciones más inesperadas. Y hay que preguntarse, ¿cuántos otros hogares albergan innovaciones olvidadas o creaciones curiosas esperando ser descubiertas detrás de sus paredes?